Number 1, DZGB, 729 kHz. Enod sa Bareta, Enod sa Gabos. Ang DZGB aktibong miyembro kan kapisanan ng mga broadcasters ng Pilipinas o KBP ang Philippine Standard Time alas 5:02 nin hapon. Alas 5 ning hapon, oras na para aramon ang mga maiinit na bareta kanal daw na maruluwas sa agas sa mga periodiko, radyo asin telebisyon. Enot na madadangog ngunyan sa DZGB Bareta alas 5. Mga bareta ngunyan para sa aga. Enot na tinipon sa DZGB Newsbase. DZGB Bareta alas 5. Kaiba ang field reports kan Mega Force Patrol. Halin sa iba-ibang parte kanalbay asin kabikolan. Ngunyan, uya ang sa idong tagapagbareta. Maray na hapon sa mga paraan tabay sa pangaran kan Newsbase, Megaforce Patrol asin kan pirmi nindong na kaibahan na si Sir Pio Fernandez. Ako po si Nicole Anne Gloriane sa indong tagapagbareta sa pangbiyernes na edisyon kan Bareta alas 5. Enot sa detalyes kan mga bareta sa lado lokal, nasa linya si Chief Jimmy Nasalita. Duro diretso na ang trabaho sa widening kan barangay Balangibang Road sa Pulangi kung saan kung matatandaan haloy ng napundo ang patrabaho sa National Highway na nabanggit alagad kan mismong si Kapitan Roy Armenia nagreklamo sa DZGB News nagtumaraksyon ang DPWH region sa ngunyan trangkilo na kung saan nagpapasalamat si Kapitan Armenia dahil na siya kukuliton kan siyang mga habitantes asin maiwasan na ang mga aksidente sa nasabing lugar dahil taan na mga kalot sa mga gilid iyo ang tapula na asin na konkreto na kung kaya kabilang na pinapasalamatan ni Kapitan Armenia iyo ang DPWH dahil sa pinadipisilan ang barangay sa mga follow up kay ni. Sa mga dagdag na informasyon, Jimmy Nasalita, DZGB News. Salamat Chief Jim sa dagdag pang bulos kan detalles kan Bareta sa lado lokal, na sa linya si Kuya Al Armario. Marso na, halagad pendyente pa ang mga pinagaplanong proyekto, lalo na kan lokal na gobyerno digdi sa Legazpi dahil sa prosesong panggobyerno. Sa inot ng pahayag ni Mayor Siam Ismail na saro sa mga pinagaplano, iyo ang pagdiretso na kan patubig hali sa Binavista, pasiring sa mga pagtaraning na barangay kung saan haloy ining na pindyante dahil tinipak kan Administrasyong Marcos ang nakutana budget digdi hali sa gobyerno nasyonal. Alagad ang lokal na gobyerno kan Legazpi may pigalokar na budget para may pagpadagos ini. Alagad dahil sa legal na prosesong pangobyerno Marso na, alagad dahil pa nangyayari ang siring na plano kan lokal na gobyerno. Alarmario, DZGB. Salamat Kuya Al para sa detalye sa ginaray kan Bareta sa lado lokal, na sa linya si Ate Angel Mustaza. Nasa 522 na mga mangrove seedlings ang matrayumpong naitanom sa poko mas umedos 900 square meters na coastal area sa barangay Lamba, Legazpi City kan mga personahes kan Coast Guard District Bicol, katuwang ang mga personahes man kan Coast Guard District o Coast Guard Station Albay, Marine Environmental Protection Enforcement and Response Group Bicol asin ang OPCON units sa ginibong mangrove planting kasubagong aga. Ang nasabing aktibidad ang parte kan kolaborasyon kan nasabing opisina asin mga barangay official asin residente kan barangay para sa pagpapailingin kolektibong esforsos para sa pagkakaigwan ng environmental protection asin coastal resource management. Ang nasabing mga mangrove seedlings ang makakapag-contribute para sa restorasyon asin proteksyon kan marine ecosystem mantang tatabangan man kaining mamitigar ang coastal erosion asin pagpapakusugman kan climate resiliency sa komunidad. Ang Coast Guard District Bicol sa panganat ni Commodore Ivan Roldan ang nagpapadagos o igpapadagos
matapos ang saindang commitment para sa environmental stewardship asin sustainable coastal development sa paagi kan suporta asin aktibong partisipasyon asin inisyatibo tanganing maproteheran and protect o ana marine habitats asin mapromotir ana makusog na partnership sa lokal na komunidad para sa kaligtasan kan Bicolandia. Dagdag na Bareta, Angel Mustaza, DZGB News. Ang baretang ini hatod sa Indukan. Leon Extra Strong Beer. Bangis sa sarap. Bangis sa sulit. Salamat Ate Angel Mustaza. Dagdag na detalyes kan Bareta sa Giraray, hali sa luwas, nasa linya si Karen Ala. Ako si Gobernador Noel Losal na sa ibungkan paggamit nin fondo para sa mga basic services kan mga taga-probinsya kan Albay maski an mga pangangaipo kan mga barangay sa sakubon man. Iyan ang pahayag ni Gobernador Noel Losal sa ginibong asistensya sa barangay kung saan sinabing ang pagtaraunin mga materyales sa mga barangay. Paagi kan Gobernador na matutukan ang saindang mga pangangaipo na dapat man masustiniran kan probinsya sa paagi kan Barangay Services and Facilities Office na ipig-establisir sa iran kan opisina kan Gobernador. Mantang kan mga nakaaging aldaw, gulpi ang mga tinarawan asin mga naging resipyenteng barangay nin mga pintura, jetmatic pump, ati mga tanod, chaleko, asin mga monoblock chair na iyong kagadan kan mga barangay para sa saindang nasasakupan. Yan ang report, Karen Ala, DZGB News. Salamat Karen, salamat sa Megaforce Patrol. Di na makita sa detalyes kan Bareta sa lado nasyonal nag-implementar nin work from home arrangement and House of Representatives sa pagsunod sa orden kan Malacañang. Tanganing makatipid sa gastos asin konsumo sa hampang kan paglangkaw kan presyo nin petrolyo asin kuryente na darakan kariribukan sa Medyo Oriente. Sa ipinaluwas na memorandum ni House Secretary General Cheloy Garapil durante kan recess period, malaog ang mga empleyado sa batasang pambansa kada Martes asin Miyerkules, mantang ma-work from home kada Lunes asin Huwebes. Apera kaini sa mga aldaw na igwan in plenary session, on-site ang mga empleyado kan Kamara magpuon Lunes sagkod Miyerkules asin work from home kada Huwebes. Nangapudan si Senator Sherwin Gatchalian sa Energy Regulatory Commission o ERC na luway-luway na ipautob ang dagdag na singil sa kuryente para sa mga konsumidor. Apera sa summer season na halangkaw ang konsumo nin kuryente, apektado man ang singil sa kuryente kan paglalangkaw kan presyo kan mga produktong petrolyo dahil sa kariribukan sa Medyo Oriente. Naghagad si Gatchalian, Vice Chairman kan Senate Committee on Energy, nagibunas staggered o ipadiit-diit ang paglangkaw kan electricity rate kan ERC. Tanganing maprotehiran ang mga konsumidores sa grabing financial distress. Dapat bantayan na maray kan ERC ang presyo kan kuryente asin ipagbawal ang sarong beses na darakulang singil. Pinep-opig pagirumduman ni Gatchalian na sarong regulated industry ang sektor kan kuryente asin trabaho kan ERC ang magtabang na mapagaan ang gabat kan mga paasanon sa anuman na paagi. Piglinaw ni Senator Amy Marcos na target na benepisyaryo ang mga saradit na sektor sa iyang ipigbubusol na para mientras na suspensyon kan value-added tax o VAT sa mga produktong petrolyo. Ipigbusol kan Senadora ang Senate Bill No. 187 na matao sa Presidente nin poderes na temporaryong isuspende ang VAT sa petrolyo. Alagad sinabi ni Marcos na bako man gabos na sektor ang matatawan kan diskwento asin tututukan sana ang mga saradit na sektor na mas apektado kan paglangkaw kan presyo, kaibahan ng mga driver, operator para sira asin iba pang saradit na sektor na nagkukonsumo nin petrolyo. Pigasigurar man kan legislador na magiging madali para sa gobyerno na maaraman kung si isay dapat na makinabang sa VAT suspension dahil ang tamay eksperyensya ang gobyerno sa pagtaon nin VAT discount sa mga senior citizens. Nangapudan man ang senadora sa mga kaibahan niyang legislador na konsideraron sa giraray ang sa iyang propesto tanganing makinabang ang mga saradit na sektor sa asistensya kumpara sa mga darakulang kumpanya.
Pigaadalan kan Land Transportation Franchising and Regulatory Board o LTFRB ang distribusyon ng 5,000 pesos na fuel subsidy sa public transportation sector sa pagikan digital transaction. Sigun kay LTFRB Chairperson Attorney Vigor Mendoza II, inimbitaran ninda ang electronic money issues o issuers o EMI sa nasyon para maging payment channel provider sa pagtataon ng subsidiya. Nainot ng inanunsyo ng Department of Transportation o DOTR Secretary Giovanni Lopez ang distribusyon ng 5,000 pesos na fuel subsidy para sa Public Utility Vehicle o PUV. Ipinautob na kan National Bureau of Investigation ang 4-day workweek schedule. Sigun sa abiso kan NBI, an on-site work schedule kaini puon Lunes sagod Huwebes, mantang flexible work arrangement day man ang Biyernes. Mientras naman tiniduman na available puon Lunes sagod Biyernes ang mga frontline service kan ahensya kay banan investigative operations sin clearance processing. Susuginin sa direktiba ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. na para mientras na ipautob ang 4-day workweek schedule para sa pagtipid enerhiya sa tao kan pag-itaas kan presyo ng petrolyo dara kan tensyon sa Medyo Oriente. Kinumpirmar kan embahada kan Pilipinas sa Singapore na nasa Singapore na ang 24 na overseas Filipinos na na-stranded sa Jeddah, Saudi Arabia sa tao kan gera sa Medyo Oriente. Amay na nag-abot sa nasabing nasyon ang mga Pinoy hali sa Jeddah sakay kan Singapore chartered flight. Personal sindang inako sa Changi Airport Terminal 2 kan Singaporean Senior Minister of State for Home Affairs as an acting minister in charge of Muslim Affairs, Associate Professor Muhammad Faisal bin Ibrahim. Sigun kay Philippine Ambassador to Singapore, Medardo Macaraig, kabale sa mga Pilipinong repatriates na nag-abot ang 9 na lalaki as in 15 na babae. Ang 24 na OFWs na stranded sa Jeddah dahil sa limitadong mga biyahe paluwas sa Saudi Arabia dahil sa tensyon sa Medyo Oriente. Ang mga OFW maabot sa Pilipinas ngunya na aldaw sa kainin separadong biyahe sa paagi kan Cebu Pacific. Nakipagkoordinar na ang embahada kan Pilipinas sa Washington DC sa gobyerno kan Amerika sa tao kan patakot na pagsakyada kan Iran sa California. Kinumpirmar ini ni Philippine Ambassador to US Jose Manuel Romualdez. Ginimo kan envoy ang pahayag kasunod kan international media kung saan sinabi kan Federal Bureau of Investigation sa sarong report kan Pebrero 2026 na nagpaplano ang Iran na magkaigwanin surprise attack laban sa day masabi na target sa California in kaso maglansar nin strikes ang US laban sa Iran. Kan Miyerkules, nagpatanid ang FBI sa California Police may kinaaraman sa posibleng mga pagsakyada. Mabeltan detalyes kan Bareta, makalihis ang nagkapirang pagirumdom. Bulan na ning Marso, panahon na naman ng mga kasulog. Uya ang mga importanteng tips para makaligay sa kasulo. Riparuho ng gad na dain ng bagang natada sa lutuan. Ugalion ang riparuho ng kusina bago magkaturog. Inidahilan sa kadaklan kan mga kasulo nangyayari sa pagkabanggi. Siyertohon man na nakakaag sa telepono nindo ang telephone number kan pinakaraning istasyon nin bumbero sa saindong lugar. And fire prevention tips hatod sa Indo kan mga minasunod na sponsors. Ravvax Anti-Rabies Center, Picolandia Pickleball Court Daraga, Mayon Treats Food Products Pasalubong Center, iSmile Dental Clinic, Dr. Rene Magallanes, City Councilor Alexander Howe, Mabel Fashion Unlimited, City Councilor Lawrence Beltran, Genecom Institute of Science and Technology, City Councilor Renato Valladolid, J2K Manpower and Allied Services, Legazpi Tire Depot, and Trading Corporation, Bridgestone, Legazpi City, Advertising and Elite Printing Press Incorporated, Twin J3 Sales and Marketing Corporation Legazpi, The Apple Peach House, Rockport Cottage Resto Bar and Catering Services, Barangay Kapitan Ben Rosin of Taisan, Barangay Kagawa Roderick Madronio, Bong Bulawan, Darwin Guapo, Daraga Home Depot. Realize true comfort and relaxation at Dorotea Resort and Spa, a perfect venue for family outings, couple retreats, and various functions such as weddings, birthday parties, corporate seminars, and conferences. Dorotea Resort and Spa. We have backpackers rooms, standard rooms, deluxe,
suite, and a penthouse. Also, relax and rejuvenate with our spas, invigorating treatments, services, and facilities. Dorotea Resort and Spa, Kahugutan, Bakakay, Albay. For reservation, contact us at 0917-777-5734. Find us on Facebook, Dorotea Resort and Spa. Relax, rejuvenate, and enjoy. Only here at Dorotea Resort and Spa. Ubo ng anak, nakababahala, baka plema. Para dyan, Plemex for Kids ang pambato ko. Ang Plemex for Kids ay gawa sa lagundi. Tinutunaw at pinalalabas ang plema. Ginhawa para sa bata, peace of mind para kay mommy. Camille Pratsiambao po, nagfi-flex for Plemex. Pambatang lagundi, Plemex! Vitex Segundo L is the generic name of Plemex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi, Plemex! Ang atay ay importanteng organ ng katawan. Sa unhealthy lifestyle, maaari itong madamage at humina. For liver health, ay Liverate Pro. Ang Liverate Pro ay silimarin and vitamins. With proper diet and exercise, it may help maintain liver health. Liverate Pro ay maaari ding makatulong sa treatment ng chronic inflammatory conditions tulad ng fatty liver. Take it from the pro. Mag-liver up na. Liverate Pro. Mabibili ang Liverate Pro sa lahat ng leading drugstores nationwide. Silimarin plus multivitamins is the generic name of Liverate Pro. If symptoms persist, consult your doctor. Para sa maayos na liver function, Liverate Pro. Liver up na tayo with Liverate Pro. Realize true comfort and relaxation at Dorotea Resort and Spa, a perfect venue for family outings, couple retreats, and various functions such as weddings, birthday parties, corporate seminars, and conferences. Dorotea Resort and Spa. We have backpackers rooms, standard rooms, deluxe, suite, and a penthouse. Also, relax and rejuvenate with our spas, invigorating treatments, services, and facilities. Dorotea Resort and Spa, Kahugutan, Bakakay, Albay. For reservation, contact us at 0917-777-5734. Find us on Facebook, Dorotea Resort and Spa. Relax, rejuvenate, and enjoy. Only here at Dorotea Resort and Spa. Pre, si Gerald Anderson to. Sulit na extra strong beer ba hanap mo? Ito na, ang Leon Extra Strong Beer. 7% ABV. Ngayon, may mapangis na promo pa. Bili ka ng 2 litro, may libreng 500 ml na. Sa 190 pesos SRP lang, meron ka ng 2.5 litro. Pangis na tama! Ilabas na ang pangis ng Leon. Bili na! Promo runs from December 19, 2024 to December 31, 2025. Extended until June 30, 2026. For DOH, FDA, CFRR permit number 1748S, 2024. Drink responsibly. Leon Extra Strong Beer. Bangis sa sarap. Bangis sa sulit. DZGB News Minded. Balik kita sa mga detalyes kan Bareta sa lado nasyonal. Aprobado na sa ikadawang pagbasa sa Senado ang propestong lakdang ni Senator Rapi Tulfo na Free OFW Financial Literacy o Education Act na may kamauutan na maturuan ang gabos na OFW, land-based man o sea-based asin sa indang pamilya sa tamang paagi nin pagtipon, pangangapital asin pangataman sa indang dilensya sa abroad. Sigun kay Tulfo, kamauutan kanlay na daing mag-uli sa Pilipinas ang mga OFW na daing tipon o savings asin matabangan sindang maging handa sa pagmaniharkan sa indang pinagpagalan na kwarta. Kumpiyansa sa Senate Pro Tempore Ping Lacson na makakakuan ng siyam na pirma ang partial committee report kan Blue Ribbon Committee may kinaaraman sa flood control probe para matukar ini sa plenaryo. May mga pag-iribasinda na nakapalaman sa committee report kung kaya sa tansya niya pigaadalan o pigtitimbang nindang maray kung anong gigibuhon ninda sigun pa kay Lacson. Anot nang nagpirma sa report sina Senator Lacson, Senator Bam Aquino, Senator Kiko Pangilinan asin Senator Risa Hontiveros. Sa giraray na ipigbubusol ni Senate President Pro Tempore Panfilo Ping Lacson ang haloy na niyang pinaglalatag na propestong ley na may katuyuhan na pakusugon asin gibuho na makabago ang ley laban sa espionage sa paagi kan mas magabat na padusa asin pagsakop sa mga bagong gamit na modernong teknolohiya.
Sigon kay Lacson, haloy na niyang ipiglatag alagad man tinido pa ining nakapendyente sa komite kan Senado. Katuyan kay ninay update an anti-espionage law na magian an padusa. Sa ilarong kan propesto, papatawan nin life imprisonment o habang buhay na pagkakakulong na daing parole asin multang 5 milyones pesos sa 20 milyones pesos ang si Isay man na mapapatunayang imbelto sa espionage o pakikipagsambuatan sa issue sa laog kanasyon. Nangangapudan si Lacson nin mas mahigpit na padusa laban sa espionage kasunod kan mga impormasyon na may mga aktibidad ang mga dayuhan na minatarget sa mga sensitibong impormasyon kan Estado kan Pilipinas. Dai kami mapipressure dyan. Ini ang kasimbaga ni Commission on Elections o COMELEC spokesperson Attorney John Rex Laudianco kasunod kan pahayag ni Senate President Pro Tempore Senator Panfilo Ping Lacson na igwang pressure manugod sa investigasyon sa Statement of Contributions and Expenditures o SOSE case ni Senator Rodante Marcoleta. Sigun kay Laudianco, sa katunayan, tulos na ipinaagi sa proseso ang reklamo matapos ining maresibi kan COMELEC hali sa Office of the Ombudsman. Siring man respeto kan COMELEC ang opinyon kan senador. Sinabi kan COMELEC official na wala man ni nakaka-pressure sa COMELEC bako sindang under executive maging kan legislative dahil independent constitutional commission sinda asin pigigibo an sa indang trabaho nindaing epektong pressure. Anuman ang pagtubod asin kultura dapat na mabuhay na may dignidad asin seguridad. Ini ang pahayag ni Presidente Bongbong Marcos kan panginutan niya ang Grand Iftar 2026 sa Heroes Hall kan Malacañang. Nagatindir man sa nasabing okasyon ng mga opisyal hali sa Bangsamoro Autonomous Region in Muslim Mindanao o BARMM asin iba pang representantes kan gobyerno. Parte ang pagtiripon kan iftar o ang pag-ayuno sa paglubog kan aldaw sa panahon nin Ramadan. Piglalauman na madudugangan sa masunod na aldaw ang papadarahan nin show cause order kan Department of Energy o DOE dahil sa nagdadakol na reklamong nariresibi gikan sa publiko. Sa report ni Energy Secretary Sharon Garin, nasa 1 mil na ang naresibi nindang reklamo kontra sa mga gas station na nagmamanipular kan sa indang presyo asin nangiipit nin supply para halaton ang masalangkaw pang price adjustment sa mga oil products. Dahil ang digdi, sinabi ni Garin na hinagad na ninda ang tabang kan Philippine National Police o PNP, local government units asin Department of Information and Communications Technology para maaraman ang mga gas station na nagbebentahe sa sitwasyon. Sinabi niyang kayang i-monitor kan DOE ang solo ang 14,000 na gas station sa bilog na nasyon, kaya hinagad ang tabang kan publiko na i-report tulos ang mga gas station na nag-aprobitsar sa sitwasyon kan naglangkaw na presyo ng produktong petrolyo. Idinaragdag niyang dakol sindang papadarahan ng show cause order sa mga masunod na aldaw kapag natapos tulos ang report kan mga autoridad sa hoarding asin profiteering. Nag-itaas ang numero kan mga Pilipino na daing trabaho o kabuhayan kan Enero 2026 sigon sa Philippine Statistics Authority o PSA. Sigon kay Deputy Statistician Divina Gracia del Prado o minabot sa 2.96 milyones na individual na may edad 15 anyos paitaas ang unemployed base sa PSA Labor Force Survey. Masalangkaw ang numerong inigikan sa 2.26 milyones kan Disyembre 2025 asin 2.17 milyones kan Enero 2025. Sa kabilugan, 50.89 milyones na nasa labor force, katumbas ininin unemployment rate na 5.8%, masalangkaw kaysa 4.4% ka Disyembre 2025 asin 4.3% ka nakaaging taon. Gustong sabihon, 58 sa kada 1,000 na Pilipino ang warang trabaho o pinagdidilensyahan sa nasabing panahon. Inaktibar kan Philippine National Police o PNP ang gawas nindang intelligence unit sa bilog na nasyon para madiskubre ang international drug syndicate na nasa likod kan bilyon-bilyon pesos na kargamento kan shabu na nakumpiskar sa Paluan Occidental, Mindoro. Sigon kay PNP Chief Police General Jose Melencio Ratates Jr. na parte kan investigasyon asin intelligence operations ang pag-aram sa gawas na individual asin grupo na nagsiserving lokal na distribution network kan sindikato ng illegal na droga. Magigirumduman na enot ng nadiskubre
nadiskubre kan mga tauhan kan 2nd Infantry Division ang 43 na sako na may laog ning shabu sa sarong abandonadong speedboat sa baybayon kan Barangay Harrison, Occidental, Mindoro. Base sa inisyal na pag-uugid kan PIDEA, ang nakumpiskar na illegal na droga may gabat na maabot sa 860 kilos asin pigkakarkulong nagkakantidad ni 5.8 bilyones pesos sa merkado. Sa ultimong detalles kan Bareta sa lado nasyonal, ipinagmando ni Jose Melencio Nartates Jr., Chief kan Philippine National Police o PNP ang pagsaangat nin matibay na kaso laban sa sarong dismissed police officer asin sa kasabwat kainin na imbelto sa pambabalil sa sarong pulis sa Giginto, Bulacan sa Pilipinas. Si Police Master Sergeant Jose Uring, 50 anyos asin miyembro kan Bulacan Provincial Intelligence Unit. Iyon binadil kan Marso 8 sa basketball court sa Barangay Panginay, Giginto, Bulacan, Philippines, mantang nakikipaghuron sa Brooklyn Heights o Homeowners Association. Si Police Master Sergeant Uring man na nasa ika-2 taon na nagsiserbi bilang presidente kan nasabing asosasyon. Iyan po ang kabilugan kan mga detalles kan Bareta na tiniripon para sa Bareta alas 5. Sa pangaran kan nagsururat kan mga Bareta sa pangalan ni News Director Mardela, Ma'am Jenny Matthew Balyaran, asin sa to yung mga BU interns sa sina Tiny Kapinig asin Janen Nieva. Sa Master Control si Kuya June Napoles, sa IT si Kuya Jerome Nico Martinez, sa Mega Force Patrol asin sa pirminindong nakakaibahan na si Sir Pio Fernandez, ako po si Nicole Anne Gloriane, ang sa inyong naging tagapagbareta. Salamat po sa pag-antabay. Radyo Balagon Kaito, DZGB Ngunyan, Anainot, pirming